Mathayo 13 ibungo byaye na 53 ika 57. Ekero Yesu akulire merangani eyo akarwaroro akagenda asande agachiguika sense yayo monyene akaborokereria se sinagogi yabo goikabaga kumya bagatebania uyu nayanyoriro bungaini uyu no gokoro kugwechingu kuko abantu bagosoka monyera mabe etoni ego change uyu nayanyoriro bungaini uyu no gokoro kugwechingu baje tukwizana kirabu ande bakagenda kujinse bakubulya uyu tali omwana bw'omubati ne nyina tali uri okurukwa Mariamu nabamura bamwabo tibali Yakobo na Yusufu na Simeoni na Yuda nabasibati bamwabo bonsi tibali Aseito gaki na yo yanyorira yonse ay wakora none kanisa ekwaya asimwale ngekiumbe bakuna kubulinga oyo tali nyarebe kana nako bara maswali yaye gali more than 5 andu kunyarigiri bya so bwanga ali 6 wakora muntu kubulira swali nga oyo tali Priska oriyo nywamire na nayo koina jajo yo mutindu tisa chose mwatebanga abana bali nabaye enyombe ya eli agachira ari mwatebane yangu ngane yo mushyo oriyo bachete nangina obe ekorobene yaye naye Ukugwa bantu bakubulira iswali eri maliaka ne. Ankora yabo ibe bona yabarugiri tukamanga. Ikujmate bagatenga bakagechibwa monere baje tukogoko. Igwa maswali bakubuli. Oyo tali omwana bw'omubaji. Onye tigamba igora maiso monane bujya balisi bana mura. Nabateri mwacha. In other words bakubuli. Who do you think you are? In other words, that is a question that needs a affirmative answer. Otherwise, you don't qualify to speak the way you do. Because we are the ones to teach you. But you seem to teach us. But you seem to speak with authority. In other words, listen to me, abana banyasai. Erie obonobo cha yobo we. Nkibatari kukwana ngaki oyotari omwana o Yusuf. Ha, abagakamba amanyedenga. Omwana otamanyiri buya isebwa manyingo yo mwibulite ningo. Igako associated nangina. That's why bago jabana bebanga otari omwana bumbaji obo chai no gente kebe bakamanyanga moishoyo ekiagera ari ke pringira abantu bali nsamo keroke abana baba banyo mukungo nyome tukuchumu chigeti gachia kachana abo mwana oyo musu babiri kenyori kyuba otari omwana amanyinga bwo mugakujo one seginera Mukagetenga ine areke bringira ni getangani amarikwa debanga Jesus was ande bari kumurukanga oyo ekiaro tamanyeti iseni ngomuyibole to yakuru kumwane kemeru omwane kemeru yani enjirende omwane kerentane nainde omugusyo manya batabayiga ngokongole yana kubuga muche ewe engokengole yani teko cha kubugo mochene chitwani chinyana chiro ejige kube kumuyo kube kumuyo wana bagakana nga oyo moishoyo se moishonde twaro chakinete none university raj tabugati none ne certificate tabugati none diploma tabuta nakogena grass kiamo tabugati any degree. But he seems to speak with authority and I no monto somete mono.
Where did he go to school? Bagateba ya gente kenga. Abagaka bagasingisyo mutwe. Bakabeke metwamo. Bakayiria mareko. Bagateba nga ayatakoba and takoba. Ngi bagateba reyo. Yeli goja. Eliete le bakolokanga. Oyo tali omwana Mariam. Mariam osengina. Bakungumole za munyi wetu. Yangu aneke kusibwa bwangu. Oyo tali omwana Mariam ingi. Kara babu chikwana raisi eliete Mariam. Banyora eliete ndi bwati bwansubonde. Eliete ndi saini. Ekiagara abantu banchire amarieta yogosika. Unabono. Echikobanga mosbiko nyamira noanga. Kikaza otumi ori munno. Munno ori nere ngina speaker. Akonyara baka abantu nabamyuki bwangu. Eta na mabubu abe speaker keroko kati. Akibu mwai abantu bagosika kolide. Lakini omongo ndaje kurona ori nayo ndo kunyaba. Ai karanza ko cyari yaye. None ndagira gatebuka. Karanza ne yaye etari yaye ne. Nyabageni. Bakanyora dieteri ndi bwati bwansubonde bakaryanga bagatebanga otherwise ise nomo my really bono garandi yana boy bagatebanga this was a black art yani enjereri gasiri yangire yani abantu batari gusanira gukora gasiri abantu bachayite bunanza no cyamba tebirerego abantu bali bachayite koni omena bagachaya koni ya chinyanya bagachaya koni bakoronga umuntu bunari akutuka chinyanya chuko nando cyoko mena yento kimi kiyo kira soko nandi gwitani yabu bakaromena bagakura n'echumbi ngana yakaya bana bakaroye Yesu ngaki omwana bwumo bachi kende nkeyo baroje utati ko musumari enyundo nagento no musumeno ne kerambu baba ndojo mamanya bagaisereka bagatebanga monto buno yo in the society tako bakende pi bakakana bagateba ona mangana kubwa tikujimada babuli no som babibiri mwaiwanga the brothers of Jesus and the sisters of Jesus no bara ani mwa mawande nga Mary was a virgin nga Yesu na era obatongoro kwenda ya abamuraba nabasubati bamwabo n'episode n'intonga ibara abantu ababagatu go and do your research abantu abagukwanwa ebara abagatu kwetani Yesu iko e probability ronga kwenye Yusufu ataranyoma Mariamu na kanyoma na tabwatu mukingonde aitokweto wana mwana mwana koligere limono kena mwana ko research yi wano amangana yes doctor biya mono sogocha Clifford Mobisa na ne amate yae na roga ki you are so most welcome biya mono Dr. Mobisa abu mbasto mintoiga ochira nere ko bakiroringa amayeno mwana mogoika asirwe finally ebagoteba iga ekera bachikwana raisi bakanyora ise egentama itene nyuno no musumeno amone ne kirambwe kimwateba bakachikwana raisi ngina bakanyora ngina taso metima bakachikolike bamura bamwabo egento barasa kutwara ake negento gekorokunga obo manyugo korubenswe bakakana nga there is nothing. Finally bono ngibagateba bakagechugwa nere ekera bagechugwa nere bagasoa kubanga ngaki bakosalie meroberi yesabwa bono ntegera abamura onya asinari umurandi mojere ndege dontegera onya asinara asubugi mobo ebintu mbirande mbara mubya moiso morale onya asinara asubugi mobo umurandia arandie nanda atware segi atana korora ni kanisa yankari asaibole tubuno moshi kanisa eri bagana oyo abo murandio arandi ngo okoro tigata mwaje batete oyo nabe musho twaro tubuna kine tubuna ngina ko nye changa ata ko murandi oyo tako bagana musho twaro naro mokembi ga bono na ogendo murandi mwachunguza buyo mwari ruga nyanya kana bakana lakini murandi iga chire kuti nyamakuru tumuyi naho tebuga naki murandi ni akikorogo sabo kunga akibire tabya tusinde okorogo saba abantu banjanga onya barandi bagare oyo na tokorege tukiyege era tobwata lakini sobo mubwati kuchisobo paka none segiye koba
kako gende sukuru katiro atebanga ayo takoba yani abaisema kabakana paka nonye mukaye agukana odenga mubaza kaimwa mubaza ini muka maitha ngana mubaza Mauricia ngomaitha naboko Mauricio muja lakini muka agukana pia gutinyiriza agukana pia tebanga ini muka maitha Mauricio yaza akora boje ono muntu nsumbwe tata waizi na anda nyondi njere yare ariko te muntu nyondi yabana bari kumiru na chiko nari gutenna no manyetenga nonye no umwarimu asara somie anyore mechando yogo kumya nesukuru yanga ugokumwa mushiyoge satagaki abana baitu batikire omushiyoge satagaki mushiyoge sauruka naguita abana baitu gaki aje uzi kukolera gaki obyukire gaki gaki moto makwanye sukuru twasicyari gaki yani ezukuru akokolerwe bitina ebitima byarore byabwatansiga mbakobeka seinga nabe bagwanje. This is what met Jesus. Bana banyakitari mulesa asora akole obunyakitari bwawo abantu mbayisaneka yanda se inari yorora obeke none kanyakitari obe ukiri goto sakura uyo ngara betesi ndani gakiye mulende byaki abana mbakwira nsa gaki gatokonya gatoko ari bago lakini yo akugenda kuchinyamarambe mahati akutire kuchinyali bali yaote gaki dakitari nkune gaki yani akuikabwa nyakitariga na mukuna igakuru gakora kintuki abwena atenga munyakitari unde tayo ungabunaye lakini mubwatu kuchisobo bagukura baka ono igwa abantu ngento tokosoma nekemo yagara yesangirwa. There is a lesson you need to learn here. In every church service, hear me. In every church service, the congregation preaches more than half the sermon. In every church service, the congregation preaches more than half the sermon. How? This comes as a good news to some. Na abandu yabe baria ekyagera umuntu nari mukuri kurwari nago jaga murandi kengera mwategere nago trandrero mama nango kengere mwara aburi mwari kuburi tubatebi akino yo muntu sinyitensi oyiga bwate bakungu bonzi oyiga mwari ndabano mweba wana munayikaranze taria ukubita abantu babiri ndake batatu bane kengera narandi kurubusya bunenkoba bakoyigukurandi kolya baro bamuroche bunarikembi yani ona badenga mwana batokonyera ngiki mwana tokolreiga yani ba conclude ba yani kwabe baria, not that there was a problem with the message but because the hearers were prejudiced with the message that it never had a chance to penetrate. Yani umonto ituapi yani paka Mungu mchikomo ya dewa karua mwoto kwa chinsa kwanza karua weka likondanse wata subwale mchikomo nkinto ngina sumbwera ani abwate I have fake the truth about the person. Abwate negativity embe omuntu abachiko chakotereka ngoyo muri mwate abamuri mwate bako nechi nyinde yani bago omaitenga somusangere kana abantu bale bago kwanga muna kwarole kana 50% bakwangiro tarakora kene bakwangire muna bakorora iga bakwangiro diringo takoba na 50% bande batebanga kana smart kola kana kabwa tendu yango totegera rate bien totegera ko moina to botwara basani bons ndete ko bawo mugano iga nande batenga ati onye wanjire ko mukora Yesu abateri bamindu mura even so artist even etwa onye go kwa moyo to we ekiagera abangi na baguita men a message has been killed, stoned to death. Yani ego itopi ya kunse na singi nchunga mabwato bo mabare ugete ba singi nchumo nto baita. I want to encourage you bana bamindu abuchi batera
Abantu batebanga ukutotere tibuya. Abukanga kwabe kagende kwete kimanyi bogosoro nyabwara nimo komurwa bacha. Bairesa muna ayegenda muno muiko ogotebya gochore ogotere okuo yane gujibosio baroko ogokonya asile daliango. Tebi umino yomo. Murigele matemo yomo. To basuko kwa moyo. Moyo. Matebi manogaki moyo. Aki otoye tiyo moyo binde bimbiko kuna tuacha na abande mbale abura nyoro tuacha abande mbale babwata maswali bona ekengi mwaka. Ngoja ekengi bona moro betia. Eri tukukieri bona. Bona the spirit tells me. Na abande mbara at the end of the day babwate orota ya magoso ba konyora none kemiki. Kimate anga mwagosa lero. Mwaji bakoraiga. Anu bwati buya. Abakonyora gen tatuara, gen tugio katuara. Karamu yoko likama magoso. None sataka taruwe. Sadaka takurwa, abakonya takurwa. Lakini karamu yaro ni karatasi yoko likama magoso. Number 1. Anya kulensa I'm against your thoughts and your background. Namo tatebe amen. That is the fact. Yani onya kwaja nga na magoso uruchi kende kia. Origise asere daliango. Kwana buyatinyi kwetu origise asere daliango. Ndero ya nyasa kwekenya ndarabus. Ando manyoiga ayo kwanga ayomo lakini nyasa utomasaba. Bacha bali place ri bagari yao. Bale kabaga dabanga ina maya gatokonye mo. Akimu kyo kabako biye. Amana muminati. Gitaba buyatinyi kwetu muminati. Korwararia. Korwararia. Nyirage ne ya korwararia. Takondige nimene sana mnyane mkanezo barango korwararia. Korwa senko. Ekiya toleta episode bono nchima ikiranga ono kurwa bimba sabiri ate ngati to bazo kuwa moyo onye Yesu akuwa moyo angabenya rutugo tole bakamokolera bitina abana mulinsa bali bangire kati mumanyiga abana bali bangire na Yesu angetu agabaliga nali yakona ili abagaji bange mwana ulensa onye kwangire baka abandi batamire bago chikubyukira bongina byara yani bongina rome bongina koro mwanu aguitubunekunu agosa chiatu kaso mwanu uyo yati bimanyina ngabona are twe mese ngako igwari discipline na aba ibulete bana amanyingaye ke gwango ngia nakubwekana ndiro mwanu ngino kubori ngaki ngaki ngwa ku mwanu ngware gontebia nincho tatake kinso kerege ngaki kike gwagiro mwanu uyo iga ngaki kwa mwaka bakikoro yane yaseka abana bali batama bagenda bakibasomera orwao babyuka anyazaye bunanga nyazaye oliyo iborete bano baden oliyo iborete gange singo ikobeka beke chacha etimuri yago tebi inside the correct this chacha kwa makonyoro libwangete enati kubwata none kare chacha tariki wange yabwate kugenda iga biko cyayo mwana oyineka yokwagwa ayi mutarire iga ngokorusyaro bosoku tagonyi gwe ngokorusyaro bosoku omonto ibwangeta omwana oyo iga ngorusyaro bamajaro bosoku haleluya naba omoyo nchira bali aseria taliango tago kwa moyo ebintu ngo chenjibire ntwarenge ogori mojera twarego tutiko ndeka viterio sentonya wale kende ebintu byasarika twararanchara mojera nanda asari nginjare ngo kungaine ncheno mwabaka oyo takuru muino na ko bekeire kwenda mojera sani wata nanda kuru kuna mojera nali nende ekia nando lyo mojera yani twarurare nyasaba siri nyasaba kon bogo jikwerwa itago kumia nyasa na bwate mirobilie mia ya kiro yo mu charira beri haleluya onye tabwatie yao ya oinya sao ndo mwao lakini nyasa ulito uzazi moyo he has good plans for each and every one wakati baina maya tuanchire kama kwa kwanza kusira toro mwana we mukiangonda pipa kama yali mwanjire ba itabanyigo mwanjire ba chikwaya Jones solo artist abalisi bonse abarandi bonse ekamsente ngima edisigutie ngima Baba katika jina la Yesu Kristo kweli ni kwamba tumenyosha mikono yetu ishara kabisa kuonyesha kwamba tumesimama na huyu mtoto kwa ajili ya kipawa ambacho tumekikuza ndani yake. Mtoto huyu ni mchanga
alipoanza kuimba kadri alikuwa na miaka 2.5, na sasa amefika miaka 5. Amekuja hapa kusherehekea kwa sababu ya hili. Baba yake ni mchungaji na ni mchungaji mwenza. Unajua kwamba una mipango mikamilifu kwa maisha yao. Wanakwaya hawa wote wamekuja hapa, tuko na kauli moja kwamba iwe ni solo artist, iwe ni kwaya kwa ujumla, iwe ni watu binafsi ambao wamekuja kwa tabaka mbalimbali, wakiwemo viongozi wa kaunti yetu ya Nyamira na wengine walioalikwa waliotoka mbali na karibu. Asante kwa sababu utatusaidia kutoa kwa moyo mkunjufu, ili tumsaidie mtoto kuza kipawa chake, ili nyimbo zake zitakapotanda zikiingia katika mitandaoni iweze kuokoa nafsi za wengi. Ndio kwamba kila mmoja amekuja hapa akiwa na nia ya kwamba naye kesho yake ya Mungu. Na ninaomba ya kwamba penzi yake yatendeke. Tunapoanza sasa hili zoezi, na kuomba uwe mwenyekiti. Asante kwa kutukinga, na tena ukasema mvua lazima ipite ili neno lako liweze kusikika. Hebu ombi letu ni kwamba penzi yake yatendeke mpaka mwisho, ni katika jina safi la ushindi la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Haleluya. Get the point. Take a step forward.